Sorokno Tripura outlook nai tongnai rong lamso singtini Dalai district ni Long Tribal subdivision ni mono RD block by khobjak korom sara dre phai sokpai ha I korom sarani keha bukhuk korom sara dre keha bukhuk birat khlai bini problem hoi to ha je bini tama problem ane bini tama problem sing bono sine lena sing je koktuma ba khobor ni bisingti siha je bini borandi dukhya tongmani bini awo bini wok maha gorja ma tongmani wok ma sangnang kamai tha wok sarok lai tongo bong ma lai kamai tha lai sing si bukhung korok singna bini tama problem rok nognai tong di soya kare Tripura outlook ang cameraman na koinai bisi phani bai bai raja asuk jak chini baska halai sang phai sokpai ha si bukhukni no bono tabok korok sangnai bubai ni ta mane ta khlai ni si wok rokam ha nang pinda sana saikhna ragani ani wok sambar horo jaga khajak no kandara ang sikong kiri khamanche hek tilai tha wok salai pagon no hne tangmani sidar thujak jotta wok thujak wok sabasana rumi tila han duita goja jottoni goja bono mangnai tila wok sung maha kendam ha tilai tha wok ma goja maha tila ha mane bono halai mane hordoi bok nang thui tongphuni hordoi khoitilang na difro horo khoitilang sambar horo halai mane busrok tu jaksini ni wok ma goja basa phasilni boma basa halai phalojo nongjak goja mahangkiting kiting nongjak jottantro goja duita bo goja na nai tilai tha duita bo goja se je tilang nai tongmani bintala gur sana je goja hanjanai mising bono nai tilai tha duita wok sung maha kenda ma tilha wok ma tinta wok tilai tha plani tar mane mahaya mangna jano mak tham til hafle no mak tham tilha ribu manjak si onai jaga je wok tilang mani jaga ribu kar ha manja ribu koso halai nangchuna bobai halai sini ni wok mane bo jaga ton mani nangchuna jaga phuma le phina phunuma hindi nela kana halai bini wok ton mani jaga bono sing tabok thainele ne je wok khamani munu nai di halai iri halai I wok idarni wok bakha iri no mana iri no manha I wok no halai si sambar horo tilai thango ar khlai mano halai mane idro nang mane wok mabai wok sabai khlai idro ton mani phile no idar halai wok ma khaja halai bulba idar halai wok sat thuja mule idar halai wok sat thuja ino rumi tilang mani sing thikana mandiya tahu burok sing Tripura outlook ni team chini keha bukhuk ni problem bono nongno phungne hne ti phya busuk khal dukhuni bepar randi dukhya tongjao bini wok ma maha tongmani ajadi ba boy wok ma maha tongmani bini wok sabai tangbai iroton mani bini si wok ma bo kam ha hala wok suk dimba wok samangnai wok ma maha kamago jeha wok samangnai wok ma maha kam ha I dro bo khaiton mani I ribo tong tabok busuk dukhuni bepar tahuro bukhro akhlai mane paran nijini parani borokno akhlai khosr khoha bun takbo si ho bini bai Tripura outlook ni team nongno phungni naitongo je chini borokni ba chini dofani je dukho kosto ba sruni problem hoitong nongno phungnai choya kare busuk kala dukho bini bai tahu bukhro nang haide khlani musu je chini akhlai mane khokmani rok mani rok sing matha mala hamnai chini akhlai khoklai mani rok nailai meyang mani rok butur sing matha mala hamnai bini bai choya kare nai tongnai Tripura outlook nongna ar kabangma dukhorok kostorok chini borokni jatre podre problem rok no phunungnai nongnai tongdi choya kare Tripura outlook
naidi bini wok age boma bai basa bekla tong mani tabok nok nai man nai ra robini phungla ni wok phina cameraman no koinai nang baskan tia phai wok phinda mok sarok phung di age idro bongi age bongi aw botong boma tongo কিন্তু tabok boma kre ha bok makre ha pas kantong si player je isuk play ungam boma khoila ja ha khoila jai kriya basa mising ada chapa se pa khoila jai oh ha ta khu bhoro nok nui manhana kabang ma akhla sikhok rok tongo bini bai khub sabdan tabongni jora sikhok rok tongo sikhok rok akhla kho borong ni mande rok bongdr kuno khamani rok kri bena khamjang mani rok kri bini bai khub sabdan khlai tongdi mandi rok thiklai tondi hojaga natei ar kabang ma chini borong ni problem jungjal kosto rok no phungnai nok nai tongdi je krai tripra uluk